Nollaig Ní Laoire an Ciorcal Amhránaíochta Shéamuis Mhic Mhathúna agus tusa an chéad speisialta. Agus tá mé chósásta ben seo. Tá mé bí sinniu agus ranmuid chuníomh a cuatú in san Gartlan go chótais, so bhí sé sinítach agus formmuid legan andas gon gon spalpín fánach ceannachan cólín ó cnéile agus when diad tafadar tá sé ar fáil in san Gartlan tá sé sin ítach agus baimid a rá sin leis na páistí agus na daoine hagan aniu agus freisin ceanile atá ar internagam ná ó bhuachalín seo do bhó ceanna dóla mé waidíad an seo sa ceanna bhí nua gomsa sin antas ar fád agus cean das go rasróga agus tá sé dúchlánach golóir ach éasca golóir ag an am céine, so mála mé sin a bhúna, so tá mar bís sé bheith seo agus ba an sesiún agan ina dhé. Beag an sesiún agus tá agsúla slú mór, mar ceapan gúte na teach an Nollaig Luisteáil an Amhránaíocht agus an Cartlan agus beag sé cúnta. Ba sé mar a bhí na gcónaí tháinig mu se go minic agus churchliad an méid sin fáid sa roin agus thug sé anspraga romsa scohanlumm ar bhí mé anógus éonar chuúla diad mé sé spraga agus misna chum, so tá mé anna bhuioch bhuiine an spráide Corn Uí Riada. Sin an fá! No, ní mar sé rá sin! Ní mar sé rá sin! Ach, is cínta, ní le deir fé, is ba an lá agan seo, agus fair play is smaoinmh iontachaí agus lean leis an dábair. Yeah, well, ceaptad a gcónaí gur bhí an seannós an rud is an ásta, is answer, is all in ceapan atá ágain. Agus tá sé go húntaach go bhfuil an rud seo dul ra ina cuioine agus an béim ar an seannós, agus gur míl mag. Agus gur míl mag agus an fáilte ar bhrón. Ciorcal an Tóirí san Íorc an Láras Ceamhríre dalsan a suar. Mhathúna dalsan a suar.